S umata di leqdic-inu, ḥemmleɣ daymen ad d-mmeslayeɣ ɣef isental neɣ les thèmes, mačči kan abrid ɣef yiwen le sujet. Umneɣ d akken aḥric si tukci i yi-d-yefka Yillu d akken ad izmireɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef tidet yellan di Tira Iqedsen ɛla ḥsab n wamek i tebḍa d isental, yerna qeɛden wa deffir wa. Daymi lliɣ ssutureɣ-as i Yillu d anwa asentel i yebɣa ad d-ferqeɣ dagi di tmezdayt-nwen. Ḥulfaɣ Illu iwerra-yi-d d akken yebɣa-yi ad ttekkiɣ deg uselmed-inu ɣef umidag. Ihi d ayagi ara ɛeddiɣ ad t-xedmeɣ tura. Mi ara d-mmeslayeɣ ɣef umidag, bɣiɣ ad tfehmem d akken nekk ur d-qsideɣ ara ciṭuḥ-nni n wuzzal neɣ n wesɣar i ttɛelliqen yemdanen ɣef imgerḍ-nsen neɣ ɣef leḥyuḍ n tmezdayt. Ur sɛiɣ acemma mgal leḥwayeǧ-agi, meɛna ḥwaǧeɣ ad wen-d-iniɣ belli mačči ɣef wayagi ara d-mmeslayeɣ. Lameɛna nekk la d-ttmeslayeɣ ɣef wayen i yennekmalen ɣef umidag s ttawil n lmut n Yasuɛ Lmasiḥ i yellan d asfel n ddnub. Daymi nekk ad sxedmeɣ tafyirt-agi, amidag, i wakken ad d-qesdeɣ akk ayagi. Leɛca tettwenfek-iyi tegnit, ɣas akken mačči d tikkelt tamezwarut, i wakken ad iliɣ deg uxxam-nni wis sin n tmezdayt-agi. Di leɛnaya-nwen, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ anwa gar-awen i yellan iḍelli dinna. Yelha mliḥ, d ayen ifazen, ziɣen aṭas yid-wen. Aɣ-surfen kan wid ur neḥḍir ara, nesɛedda-d lewqat fazen mliḥ. D tidet neɣ ala? Mačči ɣef win akken i d-yemmeslayen, lameɛna ɣef Ssid. Ssid yusa-d, yerna iẓur-aɣ-d s tidet. Daymi, di taggara n unejmuɛ-nneɣ, nelḥeq almi d asigna wis 9. Qqareɣ i yimdanen ur ttmeslayet ɣef igenni wis 7, axaṭer ulac-it di tira. Lameɛna, mi ara tferḥeḍ yerna tebɣiḍ ad d-tesfehmeḍ annect-nni, ilaq ad d-tiniḍ: "Nekki aql-i ɣef usigna wis 9." Mmeslayeɣ-asen-d ɣef leḥmala n Yillu i d-yettwabegnen di ssuma, tin akken i yebɣa ad ixelleṣ i wakken ad d-yefdu yal yiwen deg-neɣ. Ssuma-agi tella d idammen ɣlayen n Yasuɛ. Yerna beggneɣ-d di Tira Iqedsen n Lɛehd Aqdim d akken Illu yefka-d yakan licara ɣef umiri n idammen n Yasuɛ. Yerna di tfaska n wass n usuref n ddnubat i d-yettwabdaren deg At Lewwi ixef wis 16, Illu yefka-d licara d akken idammen n Yasuɛ ad mmiren sebɛa n tikkal. Leɛca, nwala-d amek ayagi yennekmal di Linǧil. Tura bɣiɣ kan, bɣiɣ ad d-ɛiwdeɣ s lemɣawla i wayen i d-nenna. Wid deg-wen i yesmeḥsisen i uselmed-inu di la radio ẓran belli ḥerceɣ deg ujmaɛ n wawal. Ur cukkeɣ ara belli mi ara d-tiniḍ lḥaǧa tikkelt kan, widak-nni i d ak-d-yesmeḥsisen ad izmiren ad s-cfun. 5 snin di Tefriqt n Usamar, nekki la sselmadeɣ iselmaden ara yesselmaden di Tefriqt. Yiwet gar leḥwayeǧ i sen-nesselmad i yiselmaden-agi, d akken ajmaɛ-agi n wawal d aḥric seg uselmed. Ihi tura s lemɣawla kan akka, ad d-ɛeddiɣ u ad d-ɛiwdeɣ i sebɛa n tedyanin ideg mmaren idammen n Yasuɛ, am wakken uran di Lanaǧil. Tamezwarut, di tmazirt n Gatcamanim, makken i yella yettẓalla, tidi n wenyir-is tuɣal am idammen yerna teɣli-d ɣer lqaɛa. Daɣen makken i t-wwin ɣer wexxam n lmuqeddem ameqqran yerna bdan tɛeddayen fell-as, makken i bdan kkaten-t ɣer wudem, dɣa mmaren idammen-is. Dɣa di yiwet gar teswiɛin-nni ideg llan kkaten-t yerna tɛeddayen fell-as, qelɛen-as-id tamart-is, mebla ccek ayagi yesmar-d idammen-is. Dɣa ddaw lameṛ n Bunṭus Bilaṭus yettwawet s ujelkaḍ, yerna ajelkaḍ n Ṛṛuman d ttawil n uqehhar iweɛṛen mliḥ, iɣef ntant tictin yettwaxdamen s wuzzal d yiɣsan. Ajelkaḍ-agi mi ara newwet yis inettu deg uglim, dɣa mi ara t-id-nekkes tteddunt-d tecriḥin. Daɣen ɣef ddemma n tinin i sen-yenna belli nekk d agellid, selsen-as taɛeṣṣabt n isennanen. Ula tura, a lukan ad truḥem ɣer tmurt n Isṛayil, ad tafem isennanen-agi d iɣezfanen, qquren, yerna qeṭṭɛit mliḥ. Selsen-as taɛeṣṣabt-agi n isennanen, dɣa bdan kkaten-t s aqerru, S wakkagi deggren isennan-nni almi kecmen deg uqerruy-ines. Dɣa ayagi issufeɣ-d deg-s aṭas n idammen i d-immaren ɣef wudem-is yerna qquren ɣef tamart-is. Di tektabt n Icɛaya, deg yixef 52, nnbi Icɛaya icar-d ɣef wayagi, akken i yessexlaɛ aṭas deg wakken yexṣer wudem-is. Yiwet gar tsuqilin tatrarin tenna-d: "Ur icub ara yakk ɣer umdan." Daɣen, semmṛen-t ɣef umidag, sentan imesmaren deg ifassen-is akked iḍarren-is. Ɣer taggara, mbeɛd mi yemmut, yefla-t uɛsekṛi s ticcett gar iberdiyen, di lǧiha n wul, dɣa ffɣen-d deg-s waman d idammen. Tigi d sebɛa tikkal ideg mmaren idammen-is, iɣef d-icar yakan lɛehd aqdim deg wass n leɛfu n ddnub. Yerna bedreɣ-d daɣen At Lewwi 17:11, anda Illu yenna-d d akken ṛṛuḥ neɣ tudert n yal tafekka deg idammen i tella. Yenna-d: "Nekk fkiɣ-awen-ten-id ɣef uɛalṭar i kunwi, i wakken ad wen-ilin d asuref i terwiḥin-nwen." Wagi d wayeḍ seg iciriyen yakk ifazen n lɛehd aqdim. Ur yelli ara kan d lqanun ɣef wat Isṛayil ma yella dɣa zemren ad ččen lmakla s idammen neɣ mebla, lameɛna d aciri ɣef umidag. Tudert neɣ tarwiḥt n yal tafekka deg idammen i tella, yerna fkiɣ-awen-ten-id ɣef uɛalṭar di Gulguṭa, i wakken ad wen-ilin d asuref i terwiḥin-nwen. Daɣen di Icɛaya 53:12, d tteswira n uciri ifazen mliḥ ɣef usuref. Nnbi Icɛaya yenna-d yesmar tarwiḥt-is ar lmut. Amek i yexdem ayagi? S idammen-is. Tarwiḥt deg idammen i tella. Yasuɛ yesmar tarwiḥt-ines am wesfel n ddnub ɣef ddemma n talsa merra. Tarwiḥt-ines teṭṭef amkan n terwiḥt-ik akked tin-iw. Yuɣal d asfel n ddnub aneggaru. Ihi, taṣebḥit-agi ad d-mmeslayeɣ ɣef lḥaǧa yettwaṭebbaqen mliḥ. Ayen akkagi i wen-d-weṣfeɣ d tidet, yerna yecbeḥ. Lameɛna di tidet, ahat ur teẓriḍ ara amek ara terreḍ d tidet di tudert-inek akked termit-inek. Ihi taṣebḥit-agi ad slemdeɣ ɣef wamek i nezmer ad nṭebbeq idammen n Yasuɛ, i wakken ayen merra i d-ḥellan idammen n Yasuɛ ad yizmir ad yeqdec di tudert-ik. I wakken ad d-xedmeɣ tazwart, bɣiɣ ad nruḥ ɣer tektabt n Uweḥḥi ixef wis 12, taṣeddart 11. Taktabt n Uweḥḥi ixef wis 12, taṣeddart 11. Umneɣ d akken taṣeddart-agi tettmeslay-d ɣef umennuɣ-nni meqqren n taggara n lewqat, win akken i d-iteddun mi ara yekfu zzman-agi. D amennuɣ ideg ara ttekkin igenwan d leqwaɛi, lmalayek n Yillu, Cciṭan akked lmuluk-is, wid daɣen yumnen s Yillu di lqaɛa, ad ttekkin. Tanemmirt i Yillu imi aseɣleb ad yuɣal i Yillu akked ugdud-is. Aḥric-agi yettewṣaf-d amek agdud n Yillu di lqaɛa, agdud n Yillu yumnen di lqaɛa-agi, ad xedmen lḥeqq-nsen i wakken ad d-ḥellin aseɣleb-agi. Imeslayen-agi nnan-ten-id lmalayek, lameɛna ɛnan wid yumnen di lqaɛa. Yeqqar-d di tektabt n Uweḥḥi 12:11, ɣelben-t s idammen n izimer. Anwa wigi? D imdanen am kunwi akked nekk i yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Anwa i ɣelben? D Cciṭan. Yelha, ayagi yesɛa mliḥ azal. Ayagi yessenɛat-d d akken ad yili umennuɣ meqqren gar-aneɣ akked Cciṭan. Ulac wayeḍ gar-aneɣ. Ɣelben-t s idammen n izimer. Sakin yenna-yaɣ-id amek i t-ɣelben. s idammen n izimer, s wawal n cchada-nsen. Sakin yenna-d d acu-t ṣṣenf n yemdanen-agi. Ur ɛzizet ara fell-asen terwiḥt-nsen, lameɛna qeblen lmut. Iwakken ad t-id-nini s yiwen n wawal, llan xedmen amneqqen. Amneqqen s lekmal, yerna d ṣṣenf-agi n imasiḥiyen kan i yessagaden Cciṭan. D imasiḥiyen ixedmen amneqqen s lekmal. Mi d-yenna ur ɛzizet ara fell-asen tudert-nsen, lameɛna qeblen lmut, d acu lmeɛna-s? Tazwart tamezwarut n imasiḥiyen-agi mačči i wakken ad qqimen ddren. Tazwart-nsen tamezwarut ad xedmen lebɣi n Yillu, ama ddren ama mmuten. Ayen yesɛan azal meqqren ɣur-sen mačči i wakken ad qqimen ddren. Ayen yesɛan azal ameqqran ɣur-sen d akken ad ilin d imekdiyen yerna ad xedmen lebɣi n Yillu. La d-nettmeslay ɣef wamek ara yili uɛsekṛi n Yillu, lameɛna aṭas deg-neɣ ṭṭfen-d tikti ur nṣeḥḥa ara yerna iɣelḍen ɣef lmeɛna n wamek i ilaq ad yili uɛsekṛi. Nekk wwin-iyi mebla lebɣi-w ɣer lɛesker n Briṭanya di ṭṭrad n ddunit wis sin, i 5 n yiseggasen d uzgen, daymi ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Ur ruḥeɣ ara s lebɣi-inu, lameɛna d nutni i yi-wwin s ddreɛ, lameɛna mi wwḍeɣ ar teswiɛt-nni, ur d-ṭṭifeɣ ara akka yiwen n lkaɣeḍ sɣur lkumundu-nni i d-yeqqaren ad k-neḍmen d akken d lmuḥal ad d-tesruḥeḍ tudert-inek. Ulac akk aɛsekri ara iruḥen ɣer lɛesker s ccerṭ belli ur yettemmat ara. S yiwen akka n lmeɛna, mi ara iruḥ walbeɛḍ ɣer lɛesker, yiwet seg gar leḥwayeǧ i d-yettarra deg uqerruy-is d akken yezmer ad t-nɣen. Yezmer ad s-d-tesqam tudert-is. Akkagi swaswa ula di lɛesker n Yillu. Ur telli ara akk ṭṭmana d akken ur tesruḥuyeḍ ara tudert-ik. Imdanen i yettugad Cciṭan d wid-nni ur nettugad ara ad sruḥen tudert-nsen. Yettaɣ lḥal tudert ur tettḍul ara akken yebɣu yili. Tudert ur tettdum ara yernu teččur d tijeǧǧigin, neɣ ala? Ad tili d tidderwect ma nesruḥ tamannagt n dayem f ddemma n kra n yiseggasen imecṭaḥ di lqaɛa. Teẓram, nekk umneɣ belli ad yili d lfayda-nneɣ ma nessen lmeɛna n wazal d wacu i yesɛan azal kter. Umneɣ d akken tewwi-d fell-aneɣ ad d-nini ayen akk i yesɛan azal ɣur-i di ddunit, d akken ad xedmeɣ lebɣi n Yillu. Tella yiwet n tidet ifazen di tebrat tamezwarut n Yuḥenna 2:17. Ddunit ad tɛeddi s nettat s ccehwat-is, lameɛna win ixeddmen lebɣi n Yillu ad yili i dayem. Mi ara tesdukleḍ lebɣi-k akked win n Yillu deg umneqqen yennekmalen, ad tuɣaleḍ ur tɣerrqeḍ ara, ur tettwaɣlabeḍ ara, ur tettemququleḍ ara. Ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ tteḥqiq am wakken yella lebɣi n Yillu. Mi ara tesdukleḍ iman-ik akked lebɣi n Yillu, ama teddreḍ neɣ temmuteḍ, ayagi ur yesɛi ara azal. Lameɛna d lmuḥal ad tettwaɣelbeḍ. Tura bɣiɣ ad d-sfehmeɣ d acu lmeɛna-s ad tɣelbeḍ Cciṭan s idammen n izimer d wawal n cchada-inek. Wagi d yiwen gar igerrujen ɣlayen n tidet i yi-d-yefka Yillu deg iseggasen iɛeddan. Ulac yakk ttawil swayes i tzemreḍ ad txellṣeḍ. Ɣas ad tefkeḍ imelyan n idularen, lameɛna ur d-keffun ara. Ulac yakk iṣurdiyen i yesɛan lqima i iɛedlen akked lqima n tidet-agi. Bɣiɣ ad tt-id-iniɣ s sshala kan, yernu umneɣ d akken ad tt-id-sfehmeɣ. Ḥesset-iyi-d mliḥ. Ad neɣleb Cciṭan mi ara d-neched akka s yiman-nneɣ, s wayen i d-yeqqar wawal n Yillu ɣef wayen i xedmen idammen n Yasuɛ fell-aneɣ. Ad as-d-ɛiwdeɣ. Ad neɣleb Cciṭan mi ara d-neched akka s yiman-nneɣ, s wayen i d-yeqqar wawal n Yillu ɣef wayen xedmen idammen n Yasuɛ fell-aneɣ. Deg ubdil ad ken-ǧǧeɣ ad tɛerḍem ad d-temmektim ayagi, tura ad wen-d-ssutreɣ yerna ad ken-id-necdeɣ i wakken ad t-id-tinim deffir-i. Akka, akkagi ad ireṣṣi deg wallaɣ-nwen. Ur ttɛaraḍet ara ad t-id-tinim yid-i, ad t-id-qqareɣ tafyirt tafyirt, tebɛet-iyi-d. Twejdem? Ad neɣleb cciṭan mi ara d-ncehhed akka s yiman-nneɣ, s wayen i d-yeqqar wawal n Yillu, ɣef wayen i xedmen idammen n Yasuɛ fell-aneɣ. Tura ad awen-d-sfehmeɣ swaswa amek ara txedmem ayagi. Lameɛna bɣiɣ ad d-ddmeɣ qbel yiwen n umedya si Lɛehd Aqdim. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ amedya si tfaska n usuref i d-yettwabdaren deg ixef wis 12 n tektabt n Tuffɣa. Ma tecfam d akken di tfaska-agi, Illu s ttawil n usfel n izimer n usuref, inub-d s lemḥarba yennekmalen ɣef At Isṛayil akken ma llan. Lameɛna tewwi-d ad xedmen kra n leḥwayeǧ s izimer-nni akked idammen-ines, iwakken ad d-sfaydin si lemḥarba-nni. Uqbel ma yella nruḥ ɣer Tuffɣa ixef wis 12, ǧǧet-iyi ad d-ɣreɣ tafyirt seg Kurantiyen tamezwarut ixef wis 5. Ad d-ɣreɣ kan aḥric aneggaru n tseddart-agi. Teqqar-d: Axaṭer asfel-nneɣ n lɛid n usuref yemzel d Lmasiḥ. S imeslayen nniḍen, ayen i d-yeqqar Bulus dagi, d akken lɛid n usuref n Lɛehd Aqdim i yeḍran di Maṣer yella d tteswira n uciri, yella d amedya n wayen ara yennekmalen s lmut n Yasuɛ yellan d asfel ɣef umidag. D Lmasiḥ i d asfel n usuref n tidet. D idammen-ines, mačči d idammen n izimer n lɛid n usuref, ar taggara, i ɣ-iḍemnen lefdi n dayem. Lameɛna lewṣayat i sen-d-yettunefken i wat Isṛayil ɣef wamek ara ḍlun idammen n izimer, d amedya ifazen i nekni. Tura, iyyaw ad nruḥet ɣer tektabt n Tuffɣa, ixef wis 12. Tuffɣa, ixef wis 12. Ad nɣer si tseddart 21 almi d 23. Bɣiɣ kan ad d-jebdeɣ tamuɣli-nwen daɣen, d akken lewṣayat-agi n lɛid n usuref d yiwen gar imedyaten meqqren yellan di Tira Iqedsen ɣef tmasit tameqqrant n ibabaten. Axaṭer imdanen kan di tmurt n Isṛayil i izemren ad d-ṭṭfen laman akked leslak i twaculin-nsen, wigi d ibabaten n twaculin. Alukan stehzan di ccɣel-nsen ibabaten n Isṛayil, tili agdud ur d-ittaṭṭaf ara lemḥarba n izimer n usuref. Yerna nekk ttwaliɣ, ass-agi, aɣbel yakk meqqren i d-nettmagar di tmetti d ibabaten i yestehzayen di twaculin-nsen. Qqareɣ acḥal n tikkal mi ara weṣṣiɣ imawlan yesɛan uguren d warraw-nsen, ulac dderya i yeffɣen i ubrid, llan kan imawlan yestehzayen. Iɣeblan merra i ɣ-yeɛnan yerna i d-nettmagar di tmetti am useɣli n tadist, lehyuf, beṭṭu n twaculin, akked waṭas n iɣeblan nniḍen n tmetti, umneɣ lukan ad tnadiḍ ansi d-bdan, ad d-tafeḍ d ibabaten imestehziyen. Yerna sfehmeɣ-awen-d d akken di liḥala-agi, lukan ur xdimen ara ccɣel-nsen ibabaten, tili ur ttwafdan ara wat Isṛayil. Illu ur yesɛi ara sin n iɣawasen. Yiwen n uɣawas kan i yesɛa. Yerna ayagi yeqqen ar ibabaten. Yyaw ad nɣer. Tuffɣa 12:21. Musa isnejmaɛ-d imeqqranen merra n Isṛayil, yenna-yasen: Ruḥet, ddmet-d izimer neɣ iɣid i wexxam, tezlum-t i lɛid n usuref. Mbeɛd ddmet-d amezzir, gret-t deg idammen-nni yellan di lḥila, tessimsem s idammen tigejda akked uqnaḍri n tewwurt. Yiwen deg-wen ur d-itteffeɣ seg uxxam alamma d ṣṣbeḥ. Mi ara d-iɛeddi Umeɣlal iwakken ad yewwet tamurt n Maṣer, mi ara iwali idammen ɣef snat n tgejda akked uqnaḍri n tewwurt, Ameɣlal ad isuref i tewwurt-nni, ur yettɛemmid ara i umsenger ad yekcem s ixxamen-nwen. Ɣef wayagi i s-qqaren lɛid n usuref. Yenna-d Ameɣlal ad isuref i tewwurt, tin ara yilin tumes s idammen n izimer. Yyaw tura ad nwalit d acu i d-tewwi fell-asen ad t-xedmen. Deg yiwen akka n lweqt, yal ababat ad d-yextir izimer, win ara iliqen i twacult-is. Sakin, ilaq-asen ad fken izimer-nni d asfel. Sakin, ad rren idammen-ines di lḥila, imi sɛan mliḥ azal. Ur ilaq ara yakk ad ten-smiren ɣer lqaɛa. Tura, izimer yemzel, idammen atnan di lḥila, i yellan d ttawil n lemḥarba, lameɛna ma yella qqimen di lḥila-nni ur ttḥaraben ɣef yiwen. Yella yewwi-d lḥal fell-asen ad d-neqlen idammen si lḥila-nni, ad ten-awin ar tewwura n yexxamen-nsen. Dɣa imiren ad samsen yis-sen aqnaḍri akked snat-nni n tgejda, lameɛna ur ssamasen ara amnaṛ, axaṭer ur ilaq ara ad lḥun ɣef idammen. Axaṭer ayen i yettraǧun Isṛayil akked uzekka-nsen icudd s lekmal ɣer waggay n idammen si lḥila ɣer tewwura. Amek ara xedmen ayagi? D ayen isehlen. Yenna-yasen Yillu, ad d-ddmem tameqqunt n umezzir i yellan d imɣi i d-imeqqin di yal amkan deg usamar alemmas. Ad d-tawim amezzir-agi, ad t-tegrem deg idammen-nni yellan di lḥila, dɣa ad teḍlum idammen-nni ɣef tewwura n yexxamen. Amezzir, imɣi-nni meḥquren yerna umi fkin ara azal wat Isṛayil, yuɣal yesɛa mliḥ azal i leslak n wat Isṛayil. Mbeɛd ayagi, Illu yessuter-asen-d lḥaǧa nniḍen. Yenna-yas, ma trucem idammen ɣef tewwurt, ilaq-awen ad teqqimem daxel n yexxamen-nwen. Ur tteffɣet ara ɣer berra, axaṭer ma yella teffɣem ur ttḥaraben ara fell-awen idammen. Sakin amceggeɛ Buṭrus yenna-yaɣ-d, ǧǧet aḍad-nwen di Tuffɣa 12 ad nwali tabrat n Buṭrus tamezwarut. Buṭrus tamezwarut, ixef amezwaru, taṣeddart tamezwarut d tis snat. Ayagi yella d sslam n Buṭrus. Buṭrus, amceggeɛ n Yasuɛ Lmasiḥ, i wid yettwaxtaren ttilin di lberrani, mzerbaɛen di Bunṭus, di Galatya, di Kabadukya, di Asya akked Bitinya, atan amek i ten-id-yewṣef. Ttwaxtaren neɣ ttwafernen, akken i t-iɛellem Yillu Ababat si tazwara, si tazwara s uqeddes n Ṛṛuḥ, iwakken ad aɣen awal, yerna ad ttwaṛuccen s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Twalam d acu i d-yusan uqbel aṛuccu? D tiɣin n wawal. Idammen ur ttwaṛuccen ara ɣef win ur nettaɣ ara awal. Ur d-isfayday ara deg-sen win ur nuɣ ara awal ara yeffɣen berra n uxxam-is. Daymi cfut belli lemḥarba yennekmalen n idammen tettili kan ɣef wid yettaɣen awal. Tura, yyaw ad nuɣal ɣer tfaska n Lɛid n Usuref. Idammen llan di lḥila, tewwi-d ad ttwaneqlen ɣer uxxam, ad d-kksen tameqqunt n umezzir, ad tt-gren deg idammen-nni, ad ten-ṛuccen ɣef tewwurt, dɣa ad sɛun lemḥarba. Tura, Bulus yenna-d d Lmasiḥ i d izimer n usuref i yettwanefken d asfel fell-aneɣ. S imeslayen nniḍen, Yasuɛ yemzel 19 n leqrun ayagi. Ma yella ad sxedmeɣ imeslayen n uqaren, idammen-is atni di lḥila. Lameɛna di lḥila ur ttḥaraben ɣef yiwen. Liḥala-nneɣ tettemcabi ɣer liḥala n wat Isṛayil, ilaq-aɣ ad d-nawi idammen si lḥila ɣer imukan anda i nettidir, sakin ad nili di lemḥarba ma yella nettaɣ awal. Ihi, atah usteqsi. Amek ara d-nawi idammen si lḥila, idammen-nni n Yasuɛ, ɣer imukan anda i nettidir? Tura nuɣal ɣer tektabt n Uweḥḥi 12:11. Ɣelben-t, yeɛni Cciṭan, s idammen n izimer, s wawal n cchada-nsen. Tecfam d acu d-nenna? Ad neɣleb Cciṭan mi ara d-neched akka s yiman-nneɣ, s wayen i d-yeqqar wawal n Yillu ɣef wayen ixedmen idammen n Yasuɛ fell-aneɣ. D acu ara d-yawin idammen si lḥila ɣer imukan anda nettidir? Amek? D cchada-nneɣ, akka swaswa. Cchada d lḥaǧa isehlen mliḥ, d mi ara d-tiniḍ imeslayen i iwefqen tira iqedsen. Am ciṭuḥ n umezzir, lameɛna tsellek. D tagi i d lemḥarba-nneɣ. Ur zmireɣ ara ad ɛeṭṭleɣ kter deg utekki dagi ɣef wazal tesɛa cchada-nwen. Ad nɣer aḥric nniḍen i yeqqnen mliḥ ar wagi i d-neɣra tura, ayagi deg Iɛebṛaniyen ixef wis 3, taṣeddart tamezwarut. Ihi, ay atmaten imqeddsen, i yettekkin deg usiwel i d-ikkan seg igenni, muqlet amceggeɛ, lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ n liman, Yasuɛ. Amyaru n tebrat-agi isemma i Yasuɛ lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ. Teẓram d acu i d cchada? Lmeɛna n cchada d akken ad d-tiniḍ am wakken i d-yenna wayeḍ. Ihi, ar ɣur-neɣ nekni yumnen s Tira Iqedsen akked Lmasiḥ, cchada, lmeɛna-ines, d akken ad d-nini s yimawen-nneɣ akken swaswa i d-yenna Yillu deg wawal-ines. Ad nerr imeslayen n yimawen-nneɣ ad wafqen awal n Yillu. Yerna d Lmasiḥ i d lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ. Ay atmaten, ma ulac cchada, ulac lmuqeddem ameqqran. Lameɛna yezmer kan ad idafeɛ ɣef lǧal-inek mi ara d-tiniḍ cchada iṣeḥḥan. Akken yebɣu yili yisem i d as-tefkiḍ i cchada-agi, d nettat kan i d ttawil awḥid swayes i tzemreḍ ad d-teṭṭfeḍ leslak n Yillu. Yasuɛ yenna-d: "D lehdur-ik ara k-izekkin, d lehdur-ik ara k-ibaṣin." Ad textireḍ sani ara truḥeḍ s imeslayen i d-theddreḍ. Yeɛqub yenna-d iles icuba ameqyad n lbabur, ɣas d netta i d aḥric akk amecṭuḥ di lbabur, lameɛna d netta i yettawin lbabur-nni ay anda i d as-yehwa. Amecwar n tudert-nneɣ ad yili ɛla ḥsab n wamek i nessexdam ilsawen-nneɣ. Tzemreḍ ad d-tiniḍ leḥwayeǧ iṣeḥḥan yerna imeslayen n yimi-k ad wafqen Tira Iqedsen, neɣ ad d-tiniḍ leḥwayeǧ iɣelḍen, dɣa s wakkagi ad tessufɣeḍ tudert-inek i ubrid. Yerna kečč ad d-tawḍeḍ di lehna ɣer lberr, neɣ ad tɣerqeḍ s lbabur-ik, ayagi ɛla ḥsab n wamek i tessexdameḍ iles-ik. Aṭas i yellan gar-aneɣ nekni s imasiḥiyen n wid ur d-neclig ara, yerna stehzayen deg usexdem n yilsawen-nsen. Llan wid yeqqaren: "Ttemmateɣ mi ara k-waliɣ." Ɣur-wat ad teqqarem akka. Imarikaniyen qqaren: "Skakḍen-iyi almi mmuteɣ", ur qqaret ara ayagi. Ayagi ur yesseḍsay ara, tzemrem ad d-teḍsem. Lameɛna ḥader yakk ad d-tinim ɣef yiman-nwen lḥaǧa ur tebɣim ara ad awen-tt-yexdem Yasuɛ. Yerna, ur ḥeqqret ara iman-nwen, axaṭer ɣlayit ɣer Yillu. D idammen n Yasuɛ i yefka fell-awen. Mi ara tessimẓiyem yerna ad tekkatem deg yiman-nwen, di tidet kunwi la tekkatem di ccɣel n Yillu. Nnant-d Tira Iqedsen, nekni d ccɣel n Yillu. Amek ihi ara tekkateḍ di ccɣel n Yillu? Daymi, tura, a wen-d-beggneɣ s uṭebbeq amek ara d-tneqlem idammen n Yasuɛ yellan di lḥila ɣer umkan anda i tettidireḍ akked tudert-inek. Iban d akken ur tezmireḍ ara ad d-tcehdeḍ s wayen i d-yeqqar wawal n Yillu ɣef idammen n Yasuɛ, ma yella keččini ur teẓriḍ ara d acu i d-yeqqar wawal-is. Yiwen gar ccuruṭ ilaqen d akken ad nissin d acu i ɣ-tesselmad Tira Iqedsen ɣef wayen yeɛnan idammen n Yasuɛ. Nniɣ-awen-d yakan d akken Lɛehd Ajdid yeḥka-d sebɛa n tedyanin anda Yasuɛ Lmasiḥ yesmar idammen-ines. Taṣebḥit-agi ad d-nwalit lwaḥid sebɛa n iberdan swayes i zemreɣ ad ṭebbqeɣ di tudert-iw idammen n Yasuɛ. Llan sebɛa n iberdan imeqqranen i d-yesbeggen Lɛehd Ajdid ɣef wayen i zemren ad ɣ-xedmen idammen n Yasuɛ. Amezwaru, d lefdi. Ad nruḥ ɣer sin n yeḥricen Ifasusiyen, ixef amezwaru, taṣeddart 7. Ifasusiyen 1:7. Yis, yeɛni Yasuɛ, i nesɛa lefdi s idammen-is. Lefdi, lmeɛna-ines ad d-taɣeḍ ayen yenzan. Zik nella nenza, yuɣ-aɣ Cciṭan, meɛna Yasuɛ iɛawed yuɣ-aɣ-id s idammen-ines. Sakin di tebrat n Buṭrus tamezwarut, ixef amezwaru, tiseddarin 18 akked 19. Buṭrus tamezwarut 1:18, 19. Teẓram belli mačči s wayen ifennun, s lfeṭṭa neɣ s ddheb i tettwcafɛem si tikli-nni ur nemɛin, tin akken i d-twertem sɣur lejdud-nwen, lameɛna s idammen ɣlayen n Lmasiḥ amzun d idammen n izimer, ur nesɛi lɛib wala ccama. Gret tamawt d akken awal-agi n izimer yettarra-yaɣ tikkelt nniḍen ɣer tfaska akked izimer n usuref. Yasuɛ ur yesɛi lɛib, yerna ur d-ilul ara s ddnub, ur yesɛi ara ccama, yerna werǧin i yexdim ddnub. D netta i d aɣ-d-yefdan s idammen-ines. Daymen deg wayagi, bɣiɣ daɣen ad nruḥ ɣer Uhellil 107. Taṣeddart tis snat kan. Ahellil 107, taṣeddart tis snat. Widak i d-yefda Umeɣlal, ad t-inin. Widak-nni i d-yefda seg ufus n weɛdaw. Anwi d aɛdaw? D Cciṭan, swaswa. Lameɛna ma yella nettwafda-d, d acu ara nexdem? Ilaq ad t-nini. Ma yella ur t-nenni ara, ulac lefdi. Tfehmem? D cchada-inek akked uqirri-inek ara yerren idammen ad feɛlen fell-awen. Neɣ ma ulac, idammen ad qqimen di lḥila. Iyyaw ad nxemmem d acu nezmer ad d-nini. Ad wen-d-fkeɣ amedya amecṭuḥ. Mačči kan akkagi i tzemreḍ ad t-id-tiniḍ, lameɛna cchada-inu nekki d tagi. S idammen n Yasuɛ, nekk ttwafdaɣ-d seg ifassen n Cciṭan. Ay atmaten, ur sɛiɣ ara akk ccekk anda i lliɣ asmi i d-imlal Yasuɛ. Lliɣ gar ifassen n Cciṭan, ulac yakk ccekk ɣef wayagi, lameɛna ur yi-mazal ara dinna. Axaṭer nekkini ttwafdaɣ-d s idammen n Yasuɛ seg ifassen n Cciṭan. Tura, bɣiɣ ad ken-id-necdeɣ ad tettekkim di lbaraka mi ara d-tinim ayagi yid-i. Awal n wass-agi ad yili d ayen yettwaṭebbaqen mliḥ, nekk ad awen-d-mleɣ amek ara txedmem aṭas n leḥwayeǧ. Yerna ad tettubarkeḍ ɛla ḥsab n wamek i tettekkaḍ. Ad t-id-iniɣ qbel nekki, tafyirt tafyirt, mbeɛd init-tt-id deffir-i, mačči akk yid-i, akka? S idammen n Yasuɛ, nekk ttwafdaɣ-d seg ifassen n Cciṭan. Yelha, iyyaw tura ad nwalit ma yella nezmer ad t-id-nini lwaḥid, akka? S idammen n Yasuɛ, nekk ttwafdaɣ-d seg ifassen n Cciṭan. Tura yagi ifaz, yerna tettbanem-iyi-d tḥercem, lameɛna yesɛa mliḥ azal ad s-tiniḍ i wayeḍ. Ihi bɣiɣ d akken yal yiwen deg-wen ad yezzi ɣer yiwen yellan ɣer tama-s, yerna muqel-it ɣer wallen, ur ttsetḥi ara, ur ttili ara d adyani, dɣa in-as: S idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, nekki ttwafdaɣ-d. Aha kan, ur ttɣimi ara weḥd-k, nadi-d albaɛḍ umi ara tiniḍ. Akken. Yelha. Yelha. Kra gar-awen werǧin i ttwaserrḥen akkagi ɣef ddemma n wayen i d-tennam. Teḍra-yawen lḥaǧa. Yelha, tura nɛeddi ɣer unubu wis sin n idammen n Yasuɛ, i yellan d asizdeg. Yerna nruḥ tura ɣer tebrat n Yuḥenna tamezwarut, ixef amezwaru, taṣeddart 7. Lameɛna ma yella netteddu di tafat akken yella netta s timmad-is di tafat, nesɛa lemxalṭa gar-aneɣ, yerna idammen n Yasuɛ mmi-s ssizdigen-aɣ si mkul ddnub. Tura, di tutlayt n laṣel, taṣeddart-agi imyagen-is merra usan-d di lweqt yettkemmilen, yesɛa azal ad d-nini ayagi. Ma yella nekni nettkemmil nleḥḥu di tafat, nettkemmil nseɛɛu lemxalṭa gar-aneɣ, yerna di leɛnaya-nwen ḥṣut d akken ttbut n tikli di tafat d ma yella tesɛiḍ lemxalṭa. Yerna ma teffɣeḍ si lemxalṭa, ad teffɣeḍ si tafat. Ma yella teffɣeḍ si tafat, idammen ur ssizdigen ara di ṭṭlam. Tidet-agi tesɛa azal d ameqqran, idammen ur ssizdigen ara di ṭṭlam. Yelha, ihi ma yella nekni nettkemmil daymen netteddu di tafat, ad nettkemmil daymen ad nesɛu lemxalṭa gar-aneɣ wa lǧiha n wa, Ma yella nettidir akkagi, idammen n Yasuɛ Mmi-s ad ttkemmilen a ɣ-ssizdigen si mkul ddnub. Ayagi d anubu yettkemmilen. Ay anda nebɣu nella, ma yella nettidir di tafat, ɣas ad nili di teswiɛt yakk yumsen, ɣas ad nili gar yemdanen yakk imcumen, yezmer ad yili waṭas n lḥers n diri fell-aneɣ, lameɛna skud nettkemmil tikli di tafat, idammen n Yasuɛ Mmi-s ad ttkemmilen daymen a ɣ-ssizdigen si mkul ddnub. Ǧǧet-iyi ad wen-d-werriɣ tteswira icebḥen, ǧǧet kan aḍad-nwen di tebrat-agi, tura ad d-nuɣal. Ad nruḥet ɣer Uhellil 51 i kra n lweqt. Ahellil 51. Wagi d ahellil n ttuba meqqren n Dawed. Mbeɛd ma akken i yettwaqenneɛ si ddnubat-nni-ines imeqqranen, zzna akked tmenɣiwt, Dawed yezzi ɣer Yillu s imeṭṭi meqqren n ttuba, yerna yessuter ṛṛeḥma. Ur nezmir ara ad t-id-nɣer merra, lameɛna yyaw ad nwalit taṣeddart tis 9. Ssizdeg-iyi s umezzir, ad ṣfuɣ. Sired-iyi, ad imluleɣ kter n wedfel. Terram ddehn-nwen belli yettwasexdem umezzir? D acu i d-yemmekta Dawed? D lɛid n usuref. D acu i f i yettxemmim? D idammen, akka swaswa. Ssizdeg-iyi s umezzir, ad ṣfuɣ. Sired-iyi, ad imluleɣ kter n wedfel. Ayagi d lemzeyya mi ara teẓreḍ anda ara truḥeḍ ticki tdenbeḍ. Cukkteɣ yal yiwen deg-neɣ yellan dagi yesɛa lemzeyya-agi. Ay atmaten, ṭṭfet kra n lweqt txemmem ɣef imelyan n yemdanen i idenben yerna ur ẓrin ara anda ara ruḥen. Tzemrem ad d-txaylem amek ara tili liḥala-nwen ticki ara tilim tdenbem yerna ad ken-icewwel ddnub-nwen, yerna ur teẓrim ara anda ara tafem leɛfu akked lehna. D tagi d liḥala n wezgen n talsa ass-agi. D acu ara d-nini? Ad nuɣal ɣer tebrat n Yuḥenna tamezwarut 1:7, dɣa ad awen-d-fkeɣ amedya amecṭuḥ. Nekki ur d-heggaɣ ara akk ayagi uqbel, tura kan i t-id-ttheggiɣ, xedmeɣ-t acḥal iberdan yakan. Ǧǧet-iyi ad wen-t-id-iniɣ akkagi, skud ttkemmileɣ ttidireɣ di tafat, idammen n Yasuɛ ssizdigen-iyi tura, yerna ttkemmilen ad yi-ssizdigen si mkul ddnub. Teẓram ayɣer i d-nniɣ tura? Axaṭer bɣiɣ ad tili d lḥaǧa ara nexdem tura deg umkan-agi. Mačči kan tura, lameɛna si tura d asawen, skud ttkemmileɣ ttidireɣ di tafat akka. Tebɣam ad d-tinim ayagi deffir-i? Skud ttkemmileɣ tikli di tafat, idammen n Yasuɛ ay ssizedgen tura, yerna ad ttkemmilen ay ssizdigen si mkul ddnub. Yelha, yyaw tura ad t-id-ninit lwaḥid. Ma ttkemmileɣ ttedduɣ di tafat, idammen n Yasuɛ ad ay-ssizedgen tura, yerna ad ttkemmilen ay-ssizdigen si mkul ddnub. Yelha. Anubu meqqren i d-iteddun d azekki. Awal-agi n uzekki d awal n tussna n Ṛebbi i yettɛewwiqen kra n yemdanen. Lameɛna ur diri-t ara. Awal-agi s teɣriqit, lmeɛna-ines i yesɛa d amezwaru, ad terreḍ d aḥeqqi. Lameɛna yesɛa aṭas n lemɛani yemxallafen. Yyaw ad nruḥet uqbel ɣer tira, Iṛumaniyen 5:9. Xelli ɛad tura, xelli ɛad tura mi nettwezka s idammen-is, yeɛni idammen n Yasuɛ, a ɣ-isellek seg urrif, yeɛni urrif n Yillu. Ihi nekni, ay atmaten, nettwazekka s idammen-ines. Ǧǧet-iyi a wen-t-id-iniɣ akkagi. Tbeddeḍ zdat n ccṛeɛ ɣef lǧrima tameqqrant i txedmeḍ, tudert-ik attan di lleɛb. Sakin, suffɣen-ak-d leḥkem belli ur teɣliḍeḍ ara. D wagi i d azekki. Teffɣeḍ-d d uɣdim. Yelha. Lmeɛna-s nniḍen, tettwaḥesbeḍ d uɣdim s teɣdemt n Yasuɛ Lmasiḥ, mačči s tin-inek. lameɛna s teɣdemt n Yasuɛ. Lmeɛna-s nniḍen, tuɣaleḍ d uɣdim. Yesɛa yakk lmeɛna-tagi: ur teɣliṭeḍ ara, ur tednibeḍ ara, tettwaḥesbeḍ d aḥeqqi, tuɣaleḍ d aḥeqqi. Yerna atan ttawil amek i ilaq ad tḥerzeḍ deg walleɣ-ik. Nekkini ttuzekkaɣ, lmeɛna-ines, nekkini amzun werǧin i denbeɣ. Ayɣer? Axaṭer uɣaleɣ d uɣdim s teɣdemt n Lmasiḥ, netta werǧin nednib. Ur yednib ara. Ur yelli d acu ara iɣummen i tudert-is. Twalam? Taɣdemt-nwen ur ken-tettawi ar tgelda igenwan, ay atmaten. Icɛaya yenna-d: taɣdemt-nneɣ merra am ijerbuben iqqersen. Meɛna, kkset ijerbuben-agi iqqersen, tanfet i yidammen n Yasuɛ, a wen-d-fken taɣdemt n Yasuɛ Lmasiḥ. Dɣa aɛdaw ur ittizmir ad icekti fell-awen. Yella uḥric nniḍen ifazen, eǧǧ kan aḍad-ik deg Uṛumaniyen, yezmer ad d-nuɣal ɣur-s. Qqaren-iyi-d yimdanen tettraǧuḍ deg-neɣ ad nesɛu aṭas n iḍudan. Icɛaya 61. Icɛaya 61, taṣeddart 10. Ad ferḥeɣ aṭas s Umeɣlal, tarwiḥt-iw ad tennecraḥ ɣef ddemma n Yillu, axaṭer isels-iyi aqendur n leslak, yedel-iyi s ubernus n lḥeqq. Teṭṭfeḍ snat n leḥwayeǧ, leslak d teɣdemt. Mi ara tserseḍ lettkal-inek di Yasuɛ d wesfel-ines ɣef ddemma-inek, ad telseḍ aqendur n leslak, lameɛna mačči dagi kan i yeḥbes. Ad tettwadleḍ s ubernus n lḥeqq. Yiwet si gar tsuqilin tenna-d: yezzi-yi s ubernus n teɣdemt. Kečči tettwadleḍ s lekmal s teɣdemt n Yasuɛ Lmasiḥ. Aɛdaw ur yezmir ad d-yini acemma mgal-nwen. Ma yenna-yawen txedmem aṭas n leḥwayeǧ iɣelḍen, teẓram d acu ara txedmem? Init-as d ṣṣeḥ. Tesɛiḍ lḥeqq a Cciṭan. Lameɛna ayagi akk iɛedda. Yerna aql-iyi lsiɣ taɣdemt n Yasuɛ Lmasiḥ. Muqel ma yella tzemreḍ ad d-tafeḍ ayen iɣelḍen deg-sen. Yelha. Yyaw ad d-nuɣalet ɣer Iṛumaniyen 5:9. Ihi tikkelt-agi ad t-id-iniɣ d nekkini kan. Sakin ad iyi-tebɛem. Ḥesset-iyi-d ihi tura mliḥ. S idammen n Yasuɛ. Ur t-id-qqaret ara tura, axaṭer ula d nekki ur tḥeqqeɣ ara belli ad t-id-iniɣ akken ilaq. S idammen n Yasuɛ, nekki ttwazekkaɣ. Ur ɣliḍeɣ, ur dnibeɣ, ttwaḥesbeɣ d uɣdim, uɣaleɣ d uɣdim. Amzun werǧin yakk i denbeɣ. Akka, tura ur ttɛaraḍet ara ad t-id-tinim akk yid-i, lameɛna deffir-i. S idammen n Yasuɛ, nekkini ttwazekkaɣ, ur ɣliḍeɣ, ur dnibeɣ, ttwaḥesbeɣ d uɣdim, uɣaleɣ d uɣdim, amzun werǧin yakk i denbeɣ. Gret-d nnehta, tinim-as tanemmirt i Yillu. Yelha, ad nkemmel. Anubu nniḍen d aseqdes. Aseqdes. Ad nruḥ ɣer Iɛebṛaniyen 13, taṣeddart 12. Iɛebṛaniyen 13:12. Ula d Yasuɛ, iwakken ad yessizdeg agdud s idammen-is netta, yeɛteb berra n temdint. Tura, awal-agi aseqdes, di tutlayt n laṣel yeqqen srid ɣer wawal n leqdasa. Daymi, aseqdes yekka-d seg wawal i neqqar s teqbaylit, leqdasa. Ihi aseqdes lmeɛna-s d akken ad terreḍ albaɛḍ d imqeddes. Yesɛa sin n wudmawen. Amezwaru deg-sen, d akken nekni nettwabḍa ɣef ddnub akked yal lḥaǧa i yessamasen, ayerna nuɣal d imqeddsen s leqdasa n Yillu s timmad-is. Deg ixef wis 12 n Iɛebṛaniyen, yyaw ad nɣer tayagi kra n lweqt. Yettmeslay-d ɣef lɛiqab n Yillu. Yeqqar-d deg Iɛebṛaniyen 12:10, imawlan-nneɣ ɛuqben-aɣ i kra n lweqt kan akken i walan yelha. Lameɛna Illu yettɛaqab-aɣ di nnfeɛ-nneɣ, Iɛebṛaniyen 12:10. Imawlan-nneɣ, yeɛni imawlan n lqaɛa, ɛuqben-aɣ i kra n lweqt kan akken i walan yelha. Lameɛna Illu yettɛaqab-aɣ di nnfeɛ-nneɣ, di nnfeɛ-nneɣ i wakken ad nettekki di leqdasa-s. Twalam, mačči leqdasa-nneɣ neɣ taɣdemt-nneɣ, meɛna leqdasa-s. Amek i nettekka di leqdasa-s? S idammen n Yasuɛ. Ula d Yasuɛ, i wakken ad yessizdeg agdud s idammen-is netta, yeɛteb berra n temdint. Ihi, ǧǧet-iyi ad ɛerḍeɣ ad wen-d-werriɣ amek ara tṭebbqem anubu-agi n idammen. S idammen n Yasuɛ, nekkini ttwaqedseɣ, bḍiɣ-d ɣef ddnub, ttwaɛezleɣ i Yillu, uɣaleɣ d imqeddes s leqdasa n Yillu. Ur ẓriɣ ama d-mmektiɣ, lameɛna ad ɛerḍeɣ. Tikkelt-agi tebɛet-iyi-d. S idammen n Yasuɛ, nekk ttwaqedseɣ, uɣaleɣ d imqeddes, ttwaɛezleɣ i Yillu, bḍiɣ-d ɣef ddnub, uɣaleɣ d imqeddes s leqdasa n Yillu. Tfehmem, tzemrem ad tbeddlem ciṭuḥ imeslayen, awi-d kan ad d-tinim tidet-agi, d ayagi kan i yesɛan azal, akka? Tura, ayen i nella nxeddem-it tikkal-agi yakk iɛeddan, nessekcam amezzir di lḥila, dɣa nettṛuccu-t fell-aneɣ. Tfehmem? Akka? Tura, ilaq ad nkemmel. Nehḍer-d yakan ɣef lefdi, asizdeg, aseɣdem akked useqdes. Tura nekni ad nɛeddi ɣer tudert. Yiwet n tikkelt sliɣ i yiwen yettbeccir-d lexbar n lxir, yenna-d dakken anubu n idammen n Lmasiḥ wwin-aɣ-d kan leslak si kra n leḥwayeǧ. Ttwaliɣ belli awal-agi yewɛer mliḥ, axaṭer yiwet gar leḥwayeǧ i ɣ-d-yettwnefken d tudert. Yyaw ad nmuqlet i kra n lweqt At Lewwi 17:11, i yellan d aḥric-nni i d-bedreɣ yakan, At Lewwi, ixef wis 17, taṣeddart 11. Axaṭer tudert n mkul lxelq deg idammen i tella. Nekk fkiɣ-awen-ten-id ɣef uɛalṭar i kunwi, i wakken ad wen-ilin d asuref i terwiḥin-nwen, axaṭer d idammen i yessurufen i terwiḥt. Ihi tudert n Yillu deg idammen n Yasuɛ i tella. Tudert n Yillu s timmad-is, tudert n uxellaq. Allaɣ-nneɣ n umdan ur d-yufi ara akk ttawil swayes i yezmer ad yefhem tidet-agi. Axaṭer axellaq meqqer mebla tilas ɣef wayen yakk i d-yexleq. Ayen yakk i d-yexleq s lekmal-is, mecṭuḥ annect n uḍad-is. Twalam, lukan ad d-terrem s lexbar s wacu yellan deg idammen n Yasuɛ? Nniɣ-d yakan, tazmert yellan deg yiwet n tmiqit n idammen n Yasuɛ teɣleb tin merra yellan di tgelda n Cciṭan. Axaṭer neṭṭef-d tudert n dayem, ur d-nettwaxleq, ur nettwektil, n Yillu s timmad-is, tella waqbel ma yella d-tettwaxleq ula d yiwet lḥaǧa deg idammen n Yasuɛ. S ixemmimen-agi ad nruḥ ɣer Yuḥenna ixef wis 6. Yuḥenna 6. Ad nɣer si tṣeddart 53 alammi d taṣeddart 57. Yuḥenna 6 si tṣeddart 53. Yasuɛ yenna-yasen: Amin, amin, a wen-iniɣ. Llan sin n yiswiren n uttekki i yessexdam Yasuɛ deg uselmed-ines. Ma yella tesɛiḍ tasuqilt taqdimt, tikwal yeqqar-d amin, tikwal yeqqar-d amin, amin. Amin lmeɛna-s yesɛa azal, amin, amin lmeɛna-s yesɛa mliḥ azal. Di tsuqilt-agi qqaren-d s tidet neɣ s tidet, s tidet. Ihi wagi d awal i yesɛan mliḥ, mliḥ azal. Waqila ad nuɣal kan ar amin, amin. Yasuɛ yenna-yasen: Amin, amin, ad awen-iniɣ, ma ur teččim ara aksum n Mmi-s n umdan yerna ur teswim ara idammen-is, ur tesɛim ara tudert deg-wen. Win yeččan aksum-iw yerna iswa idammen-iw yesɛa tudert n dayem. Nekk ad t-id-sseḥyuɣ ass aneggaru. Aksum-iw d lqut n ṣṣeḥ, idammen-iw d tissit n ṣṣeḥ. Win itetten aksum-iw, itessen idammen-iw, yettidir deg-i, nekk ttidireɣ deg-s. Akken i yi-d-iceggeɛ Ubabat yeddren, akken i ttidireɣ s Ubabat, akken daɣen win i yi-itetten ad yidir yis-i. Tura, tḥeqqeɣ belli llan waṭas n yiberdan swayes i nezmer ad nṭebbeq ayagi. Lameɛna nekk bdiɣ leqdic-inu ɣef Lmasiḥ deg 1946, di temdint n Waɛraben iwumi qqaren Ramallah, deg ugafa n Yarucalim. Tella d tamdint kan mecṭuḥen, lameɛna tura meqqret akteṛ. Yerna di lweqt-nni, s taɛrabt i nettmeslay deg uxxam nekk d tmeṭṭut-iw tamezwarut akked warraw-iw. Yerna llant kra n leḥwayeǧ ma tecfiḍ-asent d lmuḥal ad tent-tettuḍ. Daymi nekki, di yal tikkelt ara xemmemeɣ ɣef tiremt n usmekti, neɣ mi ara ddmeɣ imensi n Ssid, ɛla ḥsab n wamek i s-teqqareḍ, ttmaktayeɣ-d d acu d-qqaren Waɛraben: خلينا نشرب دم يسوع. Iyyaw ad neswet idammen n Yasuɛ. Ur telli ara d tafyirt ɛlayen di ṛṛuḥ. Lameɛna akkagi i llan ttmeslayen ɣef tiremt n usmekti. Yezmer lḥal llan waṭas n yiberdan swayes i nezmer ad nṭebbeq ayagi. Lameɛna ar ɣur-i, mi ara ddmeɣ tiremt-agi, d tafekka-s i tetteɣ, d idammen-is i ttesseɣ. Ɣas akken ayagi d ssebba n tuccḍa i kra n yimdanen, lameɛna d acu ara sen-xedmeɣ? Kra deg-neɣ slemden-ten d akken nxeddem ayagi kan am usmekti, mačči akka i d-yenna Yasuɛ. Yenna-d: d tafekka-inu i tettem, d idammen-iw i tettessem. Nxeddem-itt daɣen ɣef usmekti. Mebla ccek, meɛna mačči d ayagi kan. Nekni di tidet nettekkay di lǧetta akked idammen n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ilaq ara ad nbeddel ayagi. Tura, llant waṭas n tiktiwin ɣef wamek i ttuɣalen d tafekka akked idammen. Tamezdayt takaṭulikit akked liturjikal qqaren mi ara tt-isseqdes lmuqeddem. Tidet kan, mačči akkagi i ttamneɣ. Umneɣ tettuɣal s ttawil n liman. Mi ara tt-ddmeɣ s liman yerna ad amneɣ d acu i d-yenna Yasuɛ deg wawal-is, ad tuɣal swaswa d ayen akken i d-yenna netta ad tuɣal. Di leɛnaya-nwen ulac akk awal yid-i, axaṭer nekk i ferḥeɣ. Iyyaw ad nmuqlet i kra n lweqt ɣer Ikurantiyen tamezwarut ixef wis 10. Umneɣ llan dagi les baptistes akked les frères. Yezmer ayagi d anubu n Yillu. Teẓram ay atmaten? Yiwet tikkelt di tmezdayt n les frères, yiwen seg wid i d-ittbecciren yenna-yas i wid i iteddun yid-s, yenna-yas: Yasuɛ yenna-d di yal tikkelt ideg ara s-txedmem, lameɛna kunwi txeddmem-tt kan tikwal. Iyyaw ad nwali Tikurantiyin ixef wis 10 i kra n lweqt. Taṣeddart 16. Taqbuct n lbaraka i nettbarak ur telli ara d lemxalṭa akked idammen n Lmasiḥ? D lemxalṭa akked idammen n Lmasiḥ? Aɣrum i nbeṭṭu ur yelli ara d lemxalṭa akked lǧetta n Lmasiḥ? Sakin ikemmel deg yixef wis 11, yerna ismekta-ten-id ɣef wamek i ɣ-d-yeǧǧa Yasuɛ tiremt-agi di tseddart 23 d asawen. Yenna-yasen: "D ayen i yi-d-yettwanefken sɣur Ssid i wen-d-fkiɣ nekkini, Ssid Yasuɛ, deg yiḍ-nni ideg i yettwasellem, yeddem-d aɣrum, yeḥmed, yeɛni Illu, yebḍa-t dɣa yenna: Wagi d lǧetta-w yebḍan fell-awen. Wagi d lǧetta-w yebḍan fell-awen. Xedmet ayagi i wakken ad yi-d-tettmektayem." D tidet d akken nxeddem-it i wakken ad t-id-nettmektay. Lameɛna d acu i nxeddem i wakken ad t-id-nettmektay? Nettaddam lǧetta-s. Akken daɣen, mbeɛd imensi, yeddem-d taqbuct dɣa yenna: "Taqbuct-agi d lemɛahda tajdiṭ s idammen-iw. Xedmet ayagi mkul mi ara teswem seg-s i wakken ad yi-d-tettmektayem. Mkul mi ara teččem seg uɣrum-agi, ara teswem si teqbuct-agi, tettberriḥem lmut n Ssid alamma d asmi ara d-yas." Tura, ad ttekkiɣ mliḥ ɣef wayen akka ara d-iniɣ, ur ttweṣṣiɣ ula d yiwen deg-wen ad yili am Rut akked nekk. Tella tlelli ifazen di lǧetta n Yasuɛ, nezmer ad nexdem s tilas ayen akk ara ɣ-iwelleh Yillu i wakken ad t-nexdem. Lameɛna ayagi yuɣal yesɛa mliḥ azal ar ɣur-i, yerna ḥulfaɣ d akken nekk uḥwaǧeɣ mliḥ mliḥ tudert n Yillu. Ǧǧet-iyi ad d-iniɣ ayagi s waṭas n wannuz, ttwaliɣ belli tettban-d deg-i tudert n Yillu. Aṭas gar-awen i ur ẓrin ara 71 sna i sɛiɣ. Ttwaliɣ belli aḥric deg wayagi imi ttidireɣ s idammen d lǧetta n Yasuɛ. Ɣer ɣur-i ayagi mačči d aselmed s wawal, lameɛna d tidet yeddren. Ihi, atah wamek i tt-nxeddem, di leɛnaya-nwen ur nettweṣṣi ula d yiwen deg-wen i wakken ad yexdem am nekni. Nettaddam tiremt n usmekti lwaḥid, am urgaz d tmeṭṭut-is yal ṣṣbeḥ. Yerna yal ṣṣbeḥ ttɛawadeɣ-d i yimeslayen-agi. A Ssid Yasuɛ, ad neddem aɣrum-agi am tfekka-k, dɣa ad t-nečč. Sakin, ad neddem lkas-nni amecṭuḥ, ad s-iniɣ: "A Ssid Yasuɛ, ad neddem taqbuct-agi am idammen-ik." Dɣa ad d-iniɣ, mi ara nxeddem ayagi, nettberriḥ-d lmut-ik alamma tusiḍ-d. Teẓram, nekni nxeddem-it aṭas di Yarucalim, anda imasiḥiyen ur wwiḍen ara 1 di 100 di tmetti. Akka i d lemzeyya, ad tettberriḥeḍ s lmut n Ssid yal ass di temdint anda yemmut. Yiwen n umusnaw meqqren n Tira Iqedsen di lqern iɛeddan yemmeslay-d ɣef wayagi yerna yessefhem-it-id. Ad tettberriḥeḍ s lmut n Ssid alamma d asmi ara d-yuɣal, lmeɛna-s, yenna-d mi ara d-nqerreb ɣer lameṛ-agi, neɣ akken tebɣuḍ semmi-yas, yenna-d, nekni netteffeɣ merra si lweqt-agi n tura. Deg wayen iɛeddan d amidag kan i nesɛa. Ayen i d-iteddun d tisin-ines. Nettberriḥ s lmut-is alamma yusa-d, yerna di yal tikkelt ideg ara nxemmem ayagi, nesmaktay-d iman-nneɣ belli ad d-yuɣal. Tura, iyyaw kan, amek ara d-nqirr ayagi? Iyyaw ad t-nxedmet kan s liman. Mačči d tiremt n usmekti ara neddem tura, yerna ur ttweṣṣiɣ ula d yiwen deg-wen ɣef wayagi, iyyaw kan ad d-nini. Rǧu ad xemmemeɣ d acu ara d-nini. A Ssid Yasuɛ, makken ara neddem idammen-ik, deg-sen nettaṭṭaf-d tudert. D tudert n Yillu, taṛebbanit, n lebda, yerna ur tfennu ara. Akka, ma temmektamt-id, tebɛet-iyi-d. A Ssid Yasuɛ, makken ara neddem idammen-ik, deg-sen nettaṭṭaf-d tudert-ik. D tudert-nni n Yillu, taṛebbanit, n dayem, yernu ur tfennu ara. Tanemmirt a Sidi. Iyyaw ad neṭṭfet kra n lweqt ad t-neɛbed. Ṭṭef-it-id tura kan. Ṭṭef-it-id tura. Ǧǧet lmeɛna n tudert-agi taṛebbanit ad ken-teččar. Ad teččar ulawen-nwen, allaɣ-nwen, ula d lǧettat-nwen. Bulus yenna-d di lweqt ilaqen, lmut ad tt-tessebleɛ tudert. Lameɛna ttwaliɣ d akken yella umecwar i ileḥḥun n lmut di tfekkiwin-nneɣ. Aṭṭan, rekku, d wayen nniḍen i tezmer ad tessebleɛ tudert n Yillu ass deffir wayeḍ. Bulus yenna-d ɣas akken amdan-nneɣ ifennu si berra, lameɛna si daxel yettǧeddid-d seg wass ɣer wass. Tudert yellan seg umdan n daxel ad teḥrez amdan n berra i wakken ad ikemmel alamma d asmi ara yekfu ccɣel-is. Amin. Nebɣa ad d-nehḍer kan ɣef sin nniḍen n inubuyen n idammen n Yasuɛ. Anubu wis setta d acafeɛ. Nruḥet ɣer Iɛebṛaniyen ixef 12. Ad d-nɣer si tseddart 22 almi d 24. Iɛebṛaniyen 12:22. Bɣiɣ ad terrem ddehn-nwen ar lewqat. Ibeddu s imeslayen, lameɛna kunwi tqerbem. Ur d-yenni ara ad tqerbem. Ayagi di ṛṛuḥ, mačči di tfekka, lameɛna di ṛṛuḥ, nekni nqerreb yakan. Tqerbem s adrar n Ṣiyun. Tagi d tamezwarut, tis snat ɣer temdint n Yillu yeddren, ɣer Yarucalim n igenwan. Mačči d Yarucalim n lqaɛa, lameɛna d tin n igenwan. Tis tlata, ɣer luluf n lmalayek yellan di lferḥ. Nekk teɛǧeb-iyi tsuqilt-nni i d-yennan deg imensi n tmeɣra, yernu ur zmireɣ ara ad d-iniɣ merra ssebbat ɣef ayɣer ur tezmireḍ ad t-id-tsuqleḍ akken nniḍen. Waqila d NIV i d-yennan dakken d izumal n lmalayek i yellan deg imensi n tmeɣra. Lsan yakk llebsa-nsen ifazen i nnfeɛ-nneɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ di yal taswiɛt ideg ara twaliḍ izumal n lmuluk ayagi ifaz, lameɛna dagi yenna-d dakken deg imensi n tmeɣra. Tlata n iseggasen ayagi ar deffir, nekk akked Ruth nella di Belfast deg yiwen n unejmuɛ d amecṭuḥ i nexdem deg yiwen n uxxam akked kra n yimḍebbren. Dɣa tusa-d tiltin n Yillu ar gar-aneɣ mbeɛd mi nessanez iman-nneɣ zdat Ssid yerna nunez n way gar-aneɣ. Akken i wazal n 10 dqayeq, Ruth twala izumal meqqren n lmuluk n Yillu. Ttɛeddin, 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 ur ḥbisen ara yakk. Dɣa yiwen gar-asen yusa-d ar texxamt-nni. Mbeɛd ayagi, Ruth teɣleq allen-is. Teẓram ay atmaten, ayagi ur yeffiɣ ara i tlisa n wayen i nezmer ad nɛic am termitin ass-agi. Ulac yakk lxilaf gar-aneɣ akked imasiḥiyen imezwura n Lɛehd Ajdid. Yelha. Tqerrbem s adrar n Ṣiyun, ɣer Yarucalim n igenwan, ɣer luluf n lmuluk yellan di lferḥ, deg imensi n tmeɣra. Ɣer tmezdayt n imenza i yettwajerden deg igenwan, wid i d-iɛawden talalit, ismawen-nsen ttwajerden deg igenwan. Tis xemsa, ɣer Yillu anzarfu n medden merra. Cwi mačči d Illu anzarfu kan i yellan. Tili ay atmaten ulac win ara iselken. Tis setta, ɣer lerwaḥ n iḥeqqiyen i yewwḍen ɣer lekmal. Umneɣ wigi d imqedsen n Lɛehd Aqdim i yesnekmalen di tudert-nsen s ttawil n liman ayen i nesnekmalay s tlalit tajdiṭ. Mačči d nekni i t-isnekmalen, lameɛna yettunefk-aɣ-id s ttawil n tlalit tajdiṭ. Tis sebɛa, ɣer Yasuɛ awsiṭ n leɛqed ajdid. Ɣef wayagi nezmer ad nili dinna. Alukan d Illu anzarfu kan i yellan, tili d lmuḥal ad nili dinna, lameɛna rnu ɣer wayagi yella daɣen Yasuɛ awsiṭ n lɛehd ajdid. Taneggarut, s idammen n uṛuccu, i mazal heddren xir n wid n Habil. Idammen n Yasuɛ yettwaṛuccen, ttmeslayen ɣef ddemma-nneɣ deg igenwan. Idammen-agi mxalafen ɣef wid n Habil. Llant tlata n tneqqiḍin ideg i mxalafen. Idammen n Habil mmaren mebla lebɣi-s. Ma d Yasuɛ s lebɣi-s i yefka idammen-is. Idammen n Habil mmaren ar lqaɛa. Ma d wid n Yasuɛ deg umkan iqedsen nezzeh. Idammen n Habil ssawalen i ttaṛ. Ma d wid n Yasuɛ ssawalen i ṛṛeḥma. Ayagi yella d abeggen ifazen, daymi ur bɣiɣ ula d yiwen deg-wen ad yettwaḥeṛṛem seg-s. Nettɛedday di lewqat n ḍɛafa, anda nettili seddaw n leḥṛis, ur nezmir ad neẓẓal nesteqsay iman-nneɣ ma mazal ad yili deg-neɣ nnefs n tudert. Yelha ad nẓer d akken di lewqat-nni, idammen n Yasuɛ, i yettwaṛuccen srid di tiltin n Yillu, daymen ttmeslayen f ddemma-nneɣ, yerna ssawalen i ṛṛeḥma. Iyyaw ad d-nqirr s yimeslayen ara yilin ɛla ḥsab n tidet-agi. Ad t-id-iniɣ qbel nekki, xas akken ur xemmemeɣ ara fell-as uqbel. Tanemmirt a Sidi, imi ticki ur zmireɣ ad ẓẓalleɣ, idammen n Yasuɛ heddren f ddemma-iw deg igenwan. Twejdem ad t-id-tinim? Tanemmirt a Sidi, ɣas ticki ur zmireɣ ara ad ẓẓalleɣ. Yelha, nwiɣ ad t-id-tinim deffir-i. Lameɛna kunwi tezwarem-iyi, maɛlic, iyyaw ad t-id-tinit lwaḥid, akka? Tanemmirt a Yasuɛ a Sidi, imi ɣas ticki ur zmireɣ ara ad ẓẓalleɣ, idammen n Yasuɛ heddren ɣef ddemma-inu deg igenwan. Iyyaw ad s-d-nɛiwdet, axaṭer ur t-id-nenna s tteḥqiq, nekk d yiwen gar-awen. Tanemmirt a Sidi, imi ɣas ticki ur zmireɣ ara ad ẓẓalleɣ, idammen n Yasuɛ heddren ɣef ddemma-inu deg igenwan. Amin. Ma d taneggarut, teldi-yaɣ tewwurt s idammen n Yasuɛ. Sin-agi n inubuyen ineggura n idammen n Yasuɛ ssufuɣen-aɣ seg uḥric n lweqt n tura, ttawin-aɣ ɣer win n igenwan n dayem. Yettaɣ lḥal din i nebɣa ad tili taggara-nneɣ. Iɛebṛaniyen 10 si tseddart 19. Ay atmaten, ay atmaten, netḥeqqeq belli awal n teɣriqit, lmeɛna-s tilelli n umeslay, yesɛa mliḥ azal, d akken tteḥqiq-nneɣ yettak-aɣ tilelli n umeslay. S imeslayen nniḍen, ma tecfam, d netta i d cchada-nneɣ. Ma yella ur d-necchid ara, ur t-nesɛi ara. Ay atmaten, netḥeqqeq belli teldi-yaɣ tewwurt s amkan iqedsen nezzeh, s idammen n Yasuɛ. Axaṭer yeldi-yaɣ abrid ajdid yerna yedda armi icerreg leḥjab, yeɛni lǧetta-s. Nesɛa lmuqeddem ameqqran yettwasbedden ɣef uxxam n Yillu. Ad nqerrbet ihi, yeɛni ɣer wemkan iqedsen nezzeh, s wul n ṣṣeḥ di liman ikemlen, ulawen uzdagen si lxaṭer yerwin, lǧetta tured s waman yeṣfan. Gret tamawt ɣer imeslayen i d-itteddun. Ad neṭṭef di cchada, cchada n usirem-nneɣ, ur nettenququl ara. Iɛebṛaniyen 3:1 yenna-d, d Yasuɛ i d lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ. Iɛebṛaniyen 4:14 yenna-d, ṭṭfewt mliḥ di cchada-nwen. Ma d Iɛebṛaniyen 10:23 yenna-d, ad neṭṭef di cchada-nneɣ, ur nettenququl ara. D acu i k-d-yeqqar wayagi? Mi ara tiliḍ di tmesrifegt u ad k-d-inin xdem taɣeggaḍt-inek, d acu i tettraǧuḍ ad d-yili mbeɛd? D les turbulences swaswa. Mi ara d-yini wawal n Yillu, init-d cchada-nwen, ṭṭfet di cchada-agi-nwen, ṭṭfet di cchada-nwen mebla nquqel, lmeɛna-ines Illu ad k-d-iqqar xdem taɣeggaḍt-inek, axaṭer ad ilint les turbulences. Lameɛna ur ttaǧǧa ara les turbulences-agi ad ak-d-kksent taɣeggaḍt-inek. Kemmel ini-d cchada iṣeḥḥan. Ɣas ma yella ayen akk i k-d-yezzin yeqqar-d anemgal n wayagi, awal n Yillu ad yeqqim d win iṣeḥḥan. Tura twalam d akken teldi-yaɣ tewwurt ar umkan iqedsen nezzeh s ubrid ajdid yerna yeddren. Ma tuɣalem ar Wat Lewwi 16 ad tafem d akken lmuqeddem ameqqran ikeččem kan yiwet n tikkelt deg useggas. Yerna d acu i ixeddem? Netta ikeččem ar daxel s tembexxart yeččuren d lebxur, ixeddem-d asigna yeččuren d rriḥa yettɣummun akersi n ṛṛeḥma, ayagi d lɛibada. Lameɛna daɣen, yekcem s idammen n wesfel, dɣa ad iṛucc idammen-is sebɛa n tikkal gar leḥjab d ukersi n ṛṛeḥma. Tikkelt, snat, tlata, ṛebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Sakin ad t-yeḍlu di lǧiha n usamar i yellan d lǧiha i d-iqublen akersi n ṛṛeḥma. Makken amyaru n Iɛebṛaniyen yenna-d, teldi-yaɣ tewwurt s idammen n Yasuɛ s ubrid ajdid yerna yeddren, netta yella yettxemmim ɣef usmiri-agi n idammen sebɛa n tikkal akked ukersi n ṛṛeḥma. Nezmer ad nqerreb ɣer Yillu, ad nezmer akked wemkan iqedsen nezzeh di ddunit merra, s tteḥqiq, s idammen n Yasuɛ, teldi-yaɣ tewwurt. D acu ihi ara d-nqerri tura ɣef yiman-nneɣ? Ad s-nini tanemmirt a Sidi. Rǧu ad t-id-iniɣ qbel nekki, axaṭer ur d-heggaɣ ara d acu ara d-iniɣ. Tanemmirt a Sidi, d akken s ttawil n uṛuccu n idammen n Yasuɛ, teldi-yi tewwurt ɣer tiltin n Yillu anezmar akked wemkan iqedsen nezzeh di ddunit. Iyyaw ad neɛreḍ ad t-id-nini tikkelt nniḍen. Tanemmirt ay Illu, d akken s uṛuccu n idammen n Yasuɛ, teldi-yi tewwurt ɣer tiltin-inek akked wemkan iqedsen nezzeh di ddunit. Wa qbel ma yella ad d-kfuɣ, ǧǧet-iyi ad d-ɛiwdeɣ i sebɛa-agi n yinubuyen. Ɣas tzemreḍ ad tezwireḍ s win i k-yehwan, lameɛna akka ara ten-id-iniɣ akka tura i myezwaren di tidet. Lefdi, asizdeg, aseɣdem, aseqdes, tudert, acafeɛ akked unekcum. Ttwaruccen sebɛa n tikkal, ayagi yewwi-yaɣ-d sebɛa n yinubuyen. Meɛna mmektit-d, neɣleb cciṭan s idammen n izimer akked wacu? D wawal n cchada-nneɣ. Iyyaw ad t-id-nini lwaḥid umbeɛd ad nsali. Lameɛna ur tettut ara, ur ɛzizet ara fell-asen terwiḥt-nsen, lameɛna qeblen lmut. Yelha, aql-aken yid-i? Neɣleb cciṭan s idammen n Yasuɛ, s wawal n cchada-nneɣ. Ur ɛzizet ara fell-aneɣ terwiḥt-nneɣ, lameɛna neqbel lmut. Tella kan yiwet n lḥaǧa meɛqulen i nezmer ad nexdem tura, di tafat n wayen akk i d-nwala. D aɛbad n Yillu.